Nüüd on aeg teha tutvust ühe põneva koeratõuga. Siberi Husky. Ta on üks ära ütlemata lõbus sell, kelle rinnus tuksub seiklushimuline süda. Intelligentse ja alati valvsa koerana võib ta teinekord olla üsnagi põikpäine. Ta on terava taibuga tegelane, vallatu ja iseseisev. Ta on iseteadlik ja keerukas õpilane, kes kogenematule koeraomanikule võib põhjustada küllatki palju peavalu. Klassikalise kelgukoerana armastab ta joosta, rännata ja avastada. Ta on ilmatumalt sotsiaalne semu, pidades lugu nii inimeste kui ka teiste koerte seltskonnast. Algselt just vastupidavus koeraks aretatuna on ta äärmiselt aktiivne tüüp, kes vajab igapäevast korralikku trenni. Kindlasti ei piisa pelgast jalutuskäigust, ta vajab vähemalt korralikku sörgiringi ja ideaalis loomulikult tunnikest paari vabalt jooksmist. Ta jumaldab külma ilma ja on kõige rõõmsam siis, kui saab koos karjaga kelku vedada. Huvitav teada, Siberi Husky on üks vanimaid koeratõuge, kes on tänaseni säilinud. Seda tüüpi koerad on aasta tuhandeid olnud Siberi põhjaaladel nomaadliku eluviisiga põlisrahvaste töökoerad. Mujal maailmas ei teatud nendest koertest suurt midagi enne 20. sajandi algust. Siberi Husky, äärmiselt populaarne valik põhjapoolkeral.